Yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi le ngaˬ htawˇ chaw a peu hpaˇ lo chehˇ taˍ leh le, caˬ teꞈ pfuhˇ le awˬ kaw awˬ kaw te taˍ ve bvuhˬ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, suꞈ miˬ te ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, htaꞈ taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'a mawˬ tcuh gaˇ ve naˉ le, teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ hk'aw lo chehˇ a ve le, shu maˇ g'a mawˬ le teˇ hpaˍ k'o, teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a maˇ k'oˆ, hpaˉ laˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ ca hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ kuiˬ, nyi ma sha kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh ca nyi le. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ve loꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ daꞈ leh laˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ htawˇ awˇ kaˇ hk'e laˬ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ htaˇ, peuˬ laˬ aˉ nyi teˇ nyi htaˇ kaꞈ shehˆ kaˇ le. Yaꞈ nyi k'o shehˆ nyi teˇ pawˆ k'ai ve le ngaˬ hui laˬ leh chi ve taˆ la ve. Chi teˇ kaˇ hk'e te taˆ keu chi maˇ biˇ sheˍ ve mehˍ le, a teˇ hkui awˬ k'awꞈ keu tuˬ te a ve, aˬ miˍ caˆ chi faˇ pehˍ caˆ chi aˬ miˍ le, aˬ miˍ caˆ chi ve maˇ mvuh ve htaꞈ pa taw le hk'e kaꞈ te ve ngaˇ chi ngaˇ chi yehˬ k'awꞈ keu leh, awˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ keu a mvuh te k'o chi te tuˬ ve le. Yaꞈ shawˉ htawˇ awˇ kaˇ hk'e laˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, shu kawˇ lawˆ meuˇ hk'aw chaw le venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve shu kanˉ miˬ kanˉ hk'a te caˇ ve le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui ve kaˇ yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui ve kaˇ le, ngaˬ hui ve kaˇ awˇ kaˇ hk'e laˬ ve yoˬ. Awˇ kaˇ hk'e laˬ ve yoˬ le. Kaˇ kaꞈ shiˍ hku shiˍ tiˉ keu taˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hpuiˇ hpuiˇ ca tcuh maˍ laˇ le. Awˬ kaw kaꞈ jaˇ ve chi teˇ kaw ve chaw lehˬ chi baꞈ g'a bvuhˬ ve mehˍ le. Shu hpfuhˇ miˬ te ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve mehˍ le, caˬ teꞈ pfuhˇ chi ve lehˬ. Teˇ kaw teˇ kaw ve jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaw ve chaw teˇ luˬ teˇ luˬ hk'e cawˬ ve le. Teˇ kaw ve zuhˬ ve hpawˇ, zuhˬ ve hpawˇ teˇ luˬ teˇ luˬ hk'e cawˬ ve. K'ehˬ ve hpawˇ k'o, teˇ jaˆ hpaˆ cawˬ ve, teˇ jaˆ hpaˆ, teˇ jaˆ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi hkui chehˇ ve chaw caˬ teꞈ pfuhˇ le, ngaˬ hui geh k'o caˬ teꞈ pfuhˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a bvuhˬ ve k'oˆ ve, a meh teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ peuˬ ve le. Caˬ teꞈ pfuhˇ le caˬ huiˍ a ve le, maˇ g'a tuˉ baˬ le. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ ti laiˉ hk'aˆ k'o, caˬ teꞈ pfuhˇ caˬ g'euꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu tuˉ baˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, caˬ teꞈ pfuhˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ g'aˇ bvuhˬ daꞈ ve mehˍ le. Chi caˬ teꞈ pfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve le. Chi teˇ kaw ve chaw kaꞈ heh hkuˇ hk'aw ca taˆ bvuhˬ la ve kaꞈ, 20 baꞈ hpaˆ hk'e toˆ le, awˬ mawꞈ 30 baꞈ hk'e le. Teˇ kaw ve 30 baꞈ hk'e k'ai ve le, caˬ teꞈ pfuhˇ hpu teˇ kaꞈ awˬ meuˍ meuˍ k'ai la ve yoˬ mehˍ le, bvuhˬ daꞈ ve. Caˬ teꞈ pfuhˇ kaꞈ shu hk'e te kawˆ hpuˆ leh te ve le. Maˇ g'a feu baˬ taˇ-oˬ le, teˇ yanˇ kaꞈ le shu. Chi ngaˬ hui chehˇ ngaˬ te chehˇ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo dawˆ chehˇ ve mehˍ le, awˬ hawꞈ ha chi ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, co hpawˇ oˇ hpawˇ ve g'a nyi leh ha lehˬ tuˬ awˬ pon te maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ miˬ kanˉ hk'a le chi, te miˬ lonˉ le, te miˬ lonˉ kaꞈ jaˇ jaˇ le chi, awˬ tawˍ ma le shu te caˇ keunˍ ve kanˉ miˬ kanˉ hk'a kaꞈ daꞈ jaˇ le. Iˉ kaˆ kaꞈ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le, iˉ kaˆ te caˇ te dawˬ keunˍ ve kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o le, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e ve chi, naˍ taw maˇ g'a mawˬ le. Teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ viˇ hk'aw lo chehˇ mvuh jaˇ k'o kaꞈ, awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ ve htaꞈ pa taw, pa taw ngaˬ awˬ hoꞈ ha chi te dawˆ peuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. G'a nyi leh ha lehˬ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ miˬ kanˉ hk'a te caˇ tuˬ awˬ pon hk'e ve teˇ k'awꞈ nyi gaˇ k'o kaꞈ, chi ve ngaˬ hui ve, ngaˬ ve Facebook page awˬ hk'aw lo chi ve อาชีพเกษตรกรสไตล์ยุคบิ๊กบอย Laˇ huˍ paˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ hk'e กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ follow hk'e te taˍ sheˍ mehˍ le. Oˇ hk'e te k'o teˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ te peuˬ laˇ k'o nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ le. Naˍ bawehˬ kaꞈ hk'e te taˍ leh le, yaˇ miˇ ngaˇ miˇ nyi kaꞈ hpu leh, iˉ kaˆ kaꞈ yehˇ ve le chaw te mi te caˇ ve awˬ hk'aw lo le chaw. G'a nyi g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi maˇ haˍ chehˇ-aw leh naˍ, dawˇ nawˇ chehˇ-aw leh naˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ca hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a nyi mawˬ, maˇ nyi maˇ g'a nyi jaw, maˇ g'a nyi jaw ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a nyi jaw chehˇ-aw naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kuiˬ awˬ paiˉ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, ca teꞈ pfuhˇ ca hk'e teˇ yaꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, te laˬ hpehꞈ-aw mehˍ le. Chi ve awˬ ha ehˉ awˬ hk'aw lo htaꞈ comment awˬ hk'aw lo htaꞈ te peuˬ laˇ mehˍ le, heuˆ gaˇ ve k'oˆ leh. Chi ve chaw ngaˬ hui chaw taˆ vuˬ la chaw lehˉ chi baꞈ mehˍ. Lehˉ chi baꞈ le, laiˉ baꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aw taˆ vuˬ la ve chaw, ngaˬ hawˇ ve maˇ heˆ-aw, ngaˬ kaꞈ shu geh k'awꞈ vuˬ ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ shu geh na vuˬ leh ngaˬ yehˇ tuˬ awˬ pon vuˬ la ve le. Ngaˬ suꞈ miˬ tiˉ te ve leh le, suꞈ miˬ tiˉ te leh le. Heuˆ gaˇ ve k'o, ca te la hpehꞈ-aw. Ngaˬ k'oˆ piˇ laˇ le sha. Keu chehˇ ve le, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo kaꞈ keu chehˇ ve yoˬ le. Teˇ leuˬ peuˬ teˇ leuˬ le, kanˉ te caˇ ve ngaˬ hui hui htaꞈ kehˉ nawˬ hk'aˆ chaw le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, awˬ yanˇ taˇ k'o le, te maˍ laˇ le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ leh yaw leh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'aw htaꞈ lehˬ, bon hk'aw shiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh le, k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ hk'e k'o, chehˇ k'ai piˇ-a le. Shu kaꞈ g'a kaˇ ve teˇ hk'aˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, bon suhˉ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh k'oˆ keu laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ keu te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw k'aˉ k'ai chehˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˍ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ k'aw ehˉ kaꞈ maˇ k'ehˍ le, hk'e te taˆ leh hk'e te te k'ai cuˇ ve ceˇ. K'ai kuiˬ ve yaꞈ k'aw le, awˬ ceˬ awˬ naw htawˇ shu kanˉ te ca ve teˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, a hpeu hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Caˍ vaˆ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui lehˬ kehˉ nawˬ hk'aˇ laˬ ve le, kehˉ nawˬ hk'aˇ, kehˉ nawˬ hk'aˇ shaˍ lehˉ hk'aˇ laˬ ve le. Yaꞈ shawˉ teˇ 5 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ tu laˬ ve le, 5 naˍ riˍ mvuhˇ htiˇ miˬ hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ tu tawˆ laˬ ve le. Chi nuˇ behˬ lehˉ mvuhˇ behˬ lehˉ kaꞈ hk'e leh dehꞈ cawˬ taˍ ve, nuˇ behˬ lehˉ kaꞈ shu mvuhˇ behˬ lehˉ kaꞈ hk'e fuiˍ ve law. G'a keu poˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ kehˉ nawˬ k'awꞈ taˆ te chehˇ ve cawˬ ngaˬ hui hk'aˇ le, k'awꞈ taˆ leh cawˬ ngaˬ hui kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ te htaꞈ k'awꞈ teh te ve chaw nehˉ hk'awꞈ ve awˬ pon mehˍ le, tcuh hk'awꞈ ve maˇ heˆ. Nehˉ hk'awꞈ ve awˬ pon dawˇ nyi leh keuꞈ teh ve nehˉ hk'awꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ pon le. Suꞈ miˬ te ve awˬ hk'aw lo k'o g'a yehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, ca te pfuhˇ tcuh ve ce. Yaꞈ nyi loꞈ awˬ kaˍ lonˉ le, hk'a dehꞈ taˆ keu taˍ ve yoˬ. Chi teˇ kaˇ ve awˬ baˆ baꞈ nehˉ k'o, suhˍ hpaˇ hk'e k'ai ve le, teˇ kaˇ ve baˆ baꞈ nehˉ suhˍ hpaˇ. Teˇ kaˇ ve suhˍ hpaˇ suhˍ hpaˇ k'ai le ce. Awˬ kaˇ laˬ taˍ ve le. Aˬ mvuhˇ cawˬ aˉ hk'awꞈ gaˬ htaˇ leh, vuˬ yaꞈ htaˇ k'awꞈ maˍ laˇ le, teˇ pawˆ cawˬ yuˬ yaꞈ htaˇ. Chi teˇ hkui g'a keu biˇ poˬ le. K'awꞈ k'oꞈ e te chehˇ ve yoˬ le, aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui keu biˇ poˬ le, shehˆ kaꞈ awˬ kaˇ. Chi mvuhˇ te keu taˍ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ caꞈ te hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a feu baˬ taˍ k'o le. Awˬ hpfuhˇ cawˬ leh leh ve teˇ ceuˬ le le. K'awꞈ te hawˇ ve awˬ kawˇ awˬ kawˇ. Hk'e ceh yoˬ ve awˬ bon jaˇ teˇ hkui cawˬ aˉ hk'awꞈ htaˇ leh, aˉ hk'awꞈ kehˉ nawˬ k'awꞈ gaˬ htaˇ leh ngaˬ hui ve suꞈ miˬ kanˉ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ maˍ laˇ le, awˬ leh meuˇ hk'a leh leh nyi mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'o ca hk'e k'ai ve le, hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'o. Pfuhˇ laˇ-oˬ le. Tuˬ jaˇ ve leh shu kaꞈ kanˉ te ve. Chi teˇ hkui le pi hk'oˆ gaˬ la-oˬ ve le, pi hk'oˆ hawˬ jehˇ leh, awˬ maˇ teˇ hkui caˉ shaˍ le, awˬ maˇ maˇ g'a ca sheˍ le, a shawˉ te shawˉ ve. Ngaˬ hui laˬ ve awˬ kaˇ le, awˬ tcuh maˇ teˇ hkui meuˬ vaˇ lehˬ, kehˉ nawˬ k'awꞈ k'awꞈ taˆ e le, kehˉ nawˬ k'awꞈ suꞈ miˬ te k'awꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui kanˉ miˬ kanˉ hk'a te caˇ kuiˬ ve awˬ te hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi le suꞈ miˬ te-a ve chi, suꞈ miˬ ca hk'e ve g'a yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi caꞈ teꞈ hpfuhˇ taˍ ve, yaꞈ nyi caꞈ teꞈ hpfuhˇ vuiˬ laˇ ve k'o hk'e, nehˉ hk'awꞈ ve awˬ pon kuiˬ te ve mehˍ. Chi ve lehˬ tcuhˍ hk'awꞈ ve maˇ heˆ. Tcuhˍ hk'awꞈ ve pawˍ te poˬ ve chi zuhˬ kaꞈ zuhˬ leh uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ. Maˇ g'o mvuh k'o g'a g'awˬ caˇ la yoˬ le chi. Chaw nehˉ hk'awꞈ ve awˬ pon le nehˬ, caꞈ teꞈ hpfuhˇ vuiˬ laˇ leh ca hk'e ve beh la ve chi, suꞈ aꞈ le. Suꞈ miˬ beh la ve le. Maˇ beh-a k'o, oˇ ve mehˉ zuhˬ la ve naˉ le. Caꞈ teꞈ hpfuhˇ maˇ beh-a k'o mehˉ zuhˬ la ve htaꞈ pa taw le, meuˬ guiˬ kaꞈ guˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o caꞈ teꞈ hpfuhˇ chi leh beh-a k'o lehˬ, meuˬ guiˬ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ hk'a taw taw maˇ g'a pfuhˍ le, suꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ le chi. Chi lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve suꞈ lehˉ lehˉ yoˬ mehˍ. Chi ngaˬ hui te chehˇ ve suꞈ. Caꞈ teꞈ hpfuhˇ chi vuiˬ laˇ kaꞈ suꞈ chi ve aꞈ yehˇ la ve yoˬ le. Laꞈ k'aw naw, laꞈ k'aw hawˇ, choˬ pawˆ pawˆ le chi suꞈ miˬ tiˉ caˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui hui htaꞈ kehˉ nawˬ hk'aˆ te chehˇ ve lehˬ, chehˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, mvuhˇ caˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Suꞈ miˬ te ve chaw, hk'aw leh hk'aw teˇ hk'aw hk'aw ca leh peuˬ yoˬ le le. Chi nawˉ e lehˬ suꞈ hpu kiˆ awˬ miˬ yoˬ mehˍ le, suꞈ hpu kiˆ awˬ miˬ yoˬ mehˍ ce. Caˬ teꞈ hpfuhˇ chi vuiˬ laˇ kaꞈ suꞈ hpu kiˆ awˬ miˬ chi ve htaꞈ yehˇ la ve yoˬ le ce. Caˬ teꞈ hpfuhˇ beh ve le, caˬ teꞈ hpfuhˇ. Caˬ teꞈ hpfuhˇ beh ve ce le. Caˬ teꞈ hpfuhˇ chi vuiˬ laˇ ve beh la ve le. Chaw nehˉ hk'awꞈ ve awˬ pon keuꞈ teh ve le, tcuh hk'awꞈ ve awˬ pon maˇ heˆ. Nehˉ hk'awꞈ k'o teˇ naꞈ g'a te tuˬ ve naˉ. Caˬ teꞈ hpfuhˇ hpu teˇ kaꞈ awˬ meuˍ meuˍ k'ai ve le, bvuhˬ teh ve hpu neˉ laiˉ meuˍ k'ai ve yoˬ, bvuhˬ teh ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ g'a mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, awˬ ha chi ve te leh dawˆ peuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi teˇ hk'aˆ kehˉ nawˬ awˬ hk'aw lo le te caˇ mvuhˬ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve le, maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hk'aˆ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ ve awˬ te awˬ hk'aˆ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi beuꞈ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ peˍ pa k'ai jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ a k'oˆ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn k'o hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw, Facebook hk'aw lo te kaꞈ k'o le, chaw pawˆ pawˆ chehˇ a kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a kaꞈ, hk'aw laiˉ hk'aw awˬ kaiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ a k'oˆ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ a hk'e hk'a shuˍ shuˍ te hpehꞈ ve le, chi beuꞈ le. Chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o, g'a mawˬ k'o nyi ma haˍ caꞈ lehˉ neˬ le. Cawˬ ve lehˬ ngaˬ hui hk'aˆ mehˍ le, co nehˆ coˇ ve lehˬ ngaˬ hui hk'aˆ le, huiˍ htaˍ hk'aˆ k'oˆ ve coˇ le, huiˍ htaˍ hk'aˆ sheh lehˉ hk'aˆ k'oˆ coˇ ve yoˬ le, ngaˬ hui hk'aˆ. Ngaˬ kaꞈ coˇ ve teˇ hk'aˆ chehˇ a ve yoˬ le. Chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve awˬ te le. Chaw pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ caw vehˇ a ve teˇ pawˆ, yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ hk'e ceh te maˍ laˇ shehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ca hk'e ve awˬ ha ehˉ ca hk'e ve k'awꞈ nyi gaˇ ve k'o le, teˇ pawˆ kaꞈ le, kanˉ miˬ kanˉ hk'a te caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chi ve Facebook page chi ve a ciˉ kaꞈ shehˍ taˍ kaw sa ta yoˇ bi baweh Laˇ huˍ paˍ chi ve hk'aw htaꞈ ngaˬ dawˆ leh shawˍ pui laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ, nawˬ hui hk'e กดไลค์ leh กดติดตาม follow hk'e nˉ taˍ sheˍ le. Oˇ hk'e te taˍ k'o, ngaˬ te pui laˇ k'o nawˬ hui g'a mawˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e maˇ nˉ taˍ ve k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ te pui laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a mawˬ mehˍ le. Naˍ taw leh le awˬ bon daꞈ ve maˇ heˆ k'o,